Hallelujah. Ake sithandaze. Khurahade siyathalabaya. Shamando khosiyatha lehedosaya. Leprakandala bahaseya. Uyinkosi ephilayo. Uyinkosi yamakhosi. Wena wedwa unguNkulunkulu ongcwele. Oh Jesus. Who created the earth and the heavens. Wena Nkulunkulu wethu awufani nabantu. Wena Nkulunkulu wethu thembekile. Wena Nkulunkulu wethu akekho njengawe. Imimoya yonke yaseKagiso iyakwazi. Imimoya yonke yaseJoburg iyakwazi. Nakule ndawo Baba wethu ongcwele sizophakamisa igama lakho elinamandla. Nakule ndawo Nkulunkulu wethu ongcwele sizothi unguJehova. Igama lakho unguNkulunkulu omile kuze kube phakade. Let your name be lifted on higher and your name alone, O God. Let your name be lifted on higher and your name Shalabako. Just open your mouth. Koraba shetepai. Mandora baba baba siata. Endete kosiata rabai. Rebebebe kosea. Rikata baba baba siata. Zendete kotabadea. Ulaba kosetemai. Ulaba baba siata. Thank you, Jesus. Kusanda dabadeya. Kurabashetele dosia. Mandro koshatalabaya. Thank you, Jesus. Zunda dabadeya. Thank you, Jesus. Mando Thank you, koshiatalabababasia. Jesus. Thank you, Jesus. Elele Thank you, hesuta. Jesus. Thank you, Jesus. Zinda dabahade Thank you, koshaya. Jesus. Thank you, Jesus. Reketeke sotalabababasiata. Zendete koshialabahadeya. In the mighty name of the Lord Jesus. Hallelujah. In the mighty name of our Lord Jesus. In the mighty name of our Lord Jesus. Kushandabaya. In the name of Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, amen. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Kagiso. Phezulu ngoJesu Kagiso phezulu. Phansi ngamadimoni eKagiso phansi. Phezulu ngoJesu phezulu. Phansi ngoSathane phansi. Awu hallelujah. Ake ngithathe ithuba bazalwane bami ngibingelele kafushane. Siyabingelela kakhulu kubaba uST Dlamini. Siyabingelela kakhulu Siba. Thank you so much ukuthi usihlanganise kule ndawo. Sibingelele ngokukhethekile bonke abafundisi abakhona namhlanje. Sithi nje siyabingelela nabazalwane bonke abakhona, siyababingelela. Thank you so much bazalwane bami for coming. Ngiyacela ukuvula nje ivesi elijwayelekile ngendlela esimanga, ngibingelele nje ngalo mase ngiyasuka kule ndawo. Kuyisibusiso esikhulu ukuthi uNkulunkulu asihlelele umsebenzi omuhle kangaka. Awu amen. Sizofunda nje ku John chapter number 3. John chapter number 3. John chapter number 3 verse elidumile. Hallelujah. Hallelujah. Oh, bapostoli bami ngiyabingelela. For God so loved the world, verse number 16, that he gave his one and only Son, that whosoever believes in him shall not perish, but have eternal life. Hallelujah. Ngivumeleni kafishane ngikhulume nje ngoNkulunkulu owasithandayo. Hallelujah. Lithi iBhayibheli ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuze kube yiloyo naloyo okholwa yiyo, hayi okholwa ebantwini, hayi okholwa ey'ntweni ey'phathekayo, hayi okholwa ey'ntweni abantu abayirecommendayo, kodwa okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Hawu, haleluya! Webazalwane bami, abantu esiphila nabo bake balubona uthando, kodwa bebona uthando lwabantu, bebona uthando abantu bayakuthanda, bekuthanda ngoba, kodwa ngivumeleni ngithi kukhona osithanda noma kukhona owasifelayo. Elithi iBhayibheli, wasithanda thina singakamazi, waze wanikela ngendodana yakhe ukuba kube yiloyo naloyo okholwa yiyo angabe sabhubha kodwa abe nokuphila okuphakade. Wabazalwane bami, kuNkulunkulu kunokuphila okuphakade. Hallelujah. Noma usufikile kuyena ungabe usayitholanga imoto, ungabe usayitholanga into ephathekayo, ungabe usawutholanga umsebenzi, kodwa kulo Nkulunkulu kunokuphila okuphakade. Awuhameni, haleluya, kunokuphila okuphakade. Sizobe bezala uJesu owafa emthini wehlazo, sizobe bezala uJesu owafa efa endaweni yethu. Yes, Lord. Athi bekhuluma ngayo uPaul, athi ongasazanga isono, athi wenziwa wayisono. Awu, haleluya! Hallelujah. Kunomuntu owakuthandayo ongamthandanga, kunomuntu owakuthandayo wena ungenandaba naye, waze wanikela. Kodwa bafowethu, wanikelelwa wena, wanikelelwa wena. Kunomuntu othandayo ngokuba walithanda izwe kangaka, ngokuba walithanda, akakwazanga ukukubuka uphuphe esonweni, akakwazanga ukubuka ulahlekile, wathi yini engingayenza ukulanda umuntu, wayesenikela ngendodana yakhe zelo yodwa. Elithi iBhayibheli, uJesu athi mekhuluma ngayo Isaya, athi umhlane wakhe, athi wawunjengensimi eyayilinyiweyo, mesathi nangemuvimbo yakhe Hey, Nkosi yami. akukhona owashawa Hallelujah. eshayela ukuthi uphile, kukhona owashawa eshayela ukuthi wena ube nokuphila okuphakade. Noma ngabe ufike kuyena, kukhona owakwalokho. Wathi noma zibovu, wathi zinjengegazi, athi kodwa yena unamandla ihlanze zibe nje, zibe mhlophe njengeqhwa. Lo Jesu akanandaba. Jesus. Ngingasho yini ngithi come as you are? Ngingasho yini ngithi come as you are? Wafelwa wena, wathengwa ngenani eliphakemeyo, izono zakho zonke zakhokhelwa. Okwakho kwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, okwakho kwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. God bless you. Siyabonga kakhulu, bazalwane.